lain gua baru hobi do hobi situ bere di hamunya dia lunga rison di hamu ada tu raja dia mangkorami lupa tu juga laos dohot to habis saluhut tulangmu na siap-siap babay selani dohonok kudo to hamunya dua songo dia malakina jamita na pinasahap ni awak kapatid iro si Pacquiao di bagasan parumatang sana na ilohonok kutuhuri nama rumatang garo naumokap di na bangun Jalan ibere di bagahamu ada nagu di baga sa tikyon tuhami sa luhut na naliya na lulu tuhipas na maberekku na dua tuktudia pehamu na dua mga rakta tulunok pehamu na botan na pasagada Roma tudarua pehamu na botan tagyati siya limang idolo hami ko matali mata asa anggia tumibu ditomos de bata di hobere na dua situnya na dohos situ di bawah dongamu mai bere pepeng sahat tuna sau kopatuan asa sahat selu sahat batu batian sahat masahat tapi pangidon namin siya naman tali bata sahat mahamu horas jalan-jalan siya lagi bere anong kondisyon bubuh kami urus itu ngomong kabut manak songon dia pe mangido ho kami tulangmu tuhamu na dua sotung ala di bagana ala di ulina sadok lasmarohan yang berdua pasu mawon di hamu na dua maghide amat talewa itu masih tu arena bang itu bahan mama hasa sahat itu
saja. Nggak pilih permusik nami. Asarohe bersama pada motor kulo nami. Baik ma musik na bar. Gabe amang Reza. Sano baik tak? Bakau ma. Rohanami, ya musuh hulu Rohanami, asa tokari beton, buat kamu hamta yang mu asa siro pengahan, kagak beli ulat turun asa marbun mata-mata babuas patonami, last Rohanami tu kamu hulu hulu nami, somoni mah katulok. Jangan ngadibe kau bere na dua. Si matua, laiku ibopo. Ikon patuloho bere na dua. Tunauli ngani dokon di sini. Pas nama ho itu le atu hari nama itu doh tole sudah mana akapin apa? Asa doh kuma itu bere sahas-sahas disuluh sahas-sahas buat dia. Dunga sahat be hami di sobat-sobahan saluhut ngapi nong parilai kon doh itu tokon. Tuk turia pehamu mangalaka tusi matong dabota parsauli. Maju naik pewak permusik kami. Tinahuin niya tapi at tiyo winay itu pamuhatang. Baik mari kami amang permusik kami. Si tiyo-tiyo las paduna mang batu hasa. Cocok kau mau udah tak? Song lima nang dohon nami di hamun na dua. Asa nungat pe bere, iso doham yak katulang mo mabuan ulus tolok rapu. Molo nilai na do bereku na wi asamod do. Alai hikmah na do nga perlu so kon tua. Ada do anggo uluson, anggo sila pasu-pasu di Bataro.
Alai dengan nami don, tulis batamar pangidoan. Asa tulis non di hobare hamna dua. Asa di buat anak kamu tua baru doamu satu sahurma dua. Masih itulah. Ya sanu aku bare. Dohon nai ma sono konina tua. Asa bitang manarumis tu pun semorok marsinot dang bunga-bunga. Tujulan nyarion. Situ pun anak mau itu baru doamu mai satu na sahurma dua.
kami muna hulalunan sa lukna. Songon di situ tua ma dohon nabi totong di muna hulalunan nabi. Asa di sila pamainan kulak-kulak pagkahuna. Otik suseria penuai rabutan yang kami tu kamu amat kariwatama na totong nanggogi pas-pasuna. Natotong do di bagasan ahipason hami at kahula-hula muna na niyotang muna siya tongan di bagas nami madapot ton hamuna ima dinamarlas ni rohay kadison dinang mangarap pasu-pasu perbugason bahuk pubawa do papuhupu boru-boru dison disialani amang roro hami digukum munay muluh beri kami do ulut tasedarion las do roha songon didok nina dua-dua dilas ni rohay silalam uruk-uruk silalam aik tuba danak dangarong na marungut-ungut na magurang sude marlas ni roha atong dilas ni rohay asa dapat dihamuna dua pahupunami sada marohamuna mga lugahon rumah tangga monon hata ni debatanang di pasa na posore itu hamuna ima baik kamuna songon sendata muna dinalaw mga lugahon perumah tangga muna tu ay namang hutong asison termasuk manungainon antar provinsi manumay kamu ate dang itu jadi adong do hatani dina madok songonon katani paride asong jaduluk dekesian tau merdomu do muse isuanya dainay tonggi jada jago songonino nang perumah tangga punaw nunga daw be papunami doli septing kuluro madadangi borho bing dison antar provinsi. Jadi donon nami tu hamuna. Sada maru hamuna mangalugahor rumah tangga monaon asa dapot nasinita ni rohamunai. Yang nami dioloi sa ponon na itu hamuna pahupunami ima diulus na gadang padonot suninang asa niti ulus asa di berek karakon. Satu hari namang ihuton asa gadang matong barita gabi gadang barita horas barita muna tu ari namang ihuton. Ulus na hafal matong talang muna pasu-pasu siya tuhatay marhitihon ulaunon ima asya gabi manani ulang muna di balian sinur manang papahanang muna nang dihuta manang aha pisita mo ni tangang muna totong ma di pasu-pasu tuhatay di ulos sitorok rabu dalam nomor tangi yang matong tuamatan nomor 2 di bata anggiat dapat songonidok nina dua-dua di pahupunami boru-boru tubuan lak tubuan sikoru tubuan anak tubuan boru matu ari namang hiton donga muna may saha tuna sahur matua mura tusong nipe tanyang nami tomat nomor 2 di bata anggiat ma pasu-pasu nai disahapot tuhamuna pahupunami atong adorang sobasat hami uluson dohonot nami ma songon hata nina dua-dua ima hata ni upasay asa biktang manarumiris ubum mana sumurok didodok di purba dua binenta ni ulang muna sa darion di pahupunami boru tubuan anak matong tubuan boru donga muna matong saha diuna sahur dua ala disondo dong saudalo hami musik nabi disondo no main ima tulang muna di rohanami pasah tamuma hata nauli rohami no main magbuan ulos toro robit rabutu amu senggiat matutu tujo luannya arion toro mapinoparmu donga muna may toptong sahat tuna sa urma dua jadi mana orang kuda di merek pro baru amin tu pahupunami desok ala tungdodo pahupunami sebingkulu tu somartandang baik jo musik na asa profesi di tanah yang paropera rodo aus yang dua nadao baik nama Gari amang.
asa mengarah di main terjo asa tabita musik ta. Oke, kita. Di bar musik nami Gabi Amang. dan Roma kami manomba si raja ni ula-ula nami bandai nama musik sombay. Pergalaran yang nguluna. Songonima hata siap kami perdongan mau lihat. Gabi adalah horas. Jadi nasong non, nukwalusian non, pihamuna, perbuatan pesta nasomar lauk bota, tutakas don ingot hamuna dang lupa hamu di hata ingot do hamu di tona. Mula dong akeulau saya kapasangapun mahula-hula. Malas rohan kami mamerik kamuna, hamuna selalu nak kerja namang buru nami. Raja namang buru, tangyang nami tomat tanamar tua di batang. Anggia matong tua kaari namang huton. Sikap ni na pinasahak muna tuhami. Ditapay tuhat tama di hamuna sa luuk na pasu-pasunay. Marhitehon asa gabi mana ni ulam muna di badian silur ng papahanam muna ng dihuta. Manang dia pe akasi ulaw ni tanang muna. Matutu. Atong raja namang boro doon namin ma songon hatani si tua-tua manipuli hatanami asa bagot na marhantong atong naniagatan Peruvian. Horas mahamya kahula-hula muna na madalo na pinasahak muna tugada na mariha muna na mga arian siluk buti mahan. Jadi somanima di permusik nami ala nang masikop ulam nami senon hamya kahula-hula tu boru nami on dok rohan nami dok si tua-tua tinahu aik tio baik tu pamuhatan baik marihami si tio-tio las pada mematuah sahatan. Jadi mau tung tugu betu sana nong dua nami medat di borokku doho berek nong berek doho berek di berekku doho borokku tung songoni pe ulos kalau si pasaraton nami ima ulos penunggu di borokku doho berekku manopi anak mau manopi boru doma muna may totong saat tuna sa umatu. Matutu. Jangan mau musik naik tulang. Musik nami mangido mahami baik kamu majo ulos panubi.
bisa kupasah ma dia mu parbu pir ma to diuna julu ma pasalongan dia baru kuro berek kurah horas yo ma Sadarion marlas niroha damang dainang mo tarlumobi maho borku dot helaki nunga ditoro sirokap ni todimi imahelaki doami saur